Lamsogo khapangni takhuk tei bukhuksong joto naitongnairokno. Tini haino hai chwng sokpaikha, norok nugwi mankha Delhi yatra Tiprasarokni je satokjakmani, Tiprasarok birman manwi tongmani, aswk sal kolokma agi o majority tongmani, tabuk minority wngwi buini dophani borok bai kasrwkjagwi tabuk kwlwgwi thangmani Tiprasarok. Phiyaba norok jotono saimano Tiprasarok mungsa manthai manani, kaisa manthai manani bagwi bwswk choba kotor khlaina nang, bwswk andolon khlaina nang. Phiyaba abo hai kheno Tiprasa accord khaui akonwi 6 month jora time riwi rohorjakmani yagulo bo Tiprasa accord manya. Aboni yagulo haino hai lai thangnai 19 May 2025 salmari o central hapangni bwkhaktwi notification rwjakmani je illegal migrant phainairokno push back khlainani, kiphilwi rohornani. Borokno abo hai khe notification rwjakmani yagulo bo tabuk bo chini Tripura haste o hwnkha khe mungsa samung tangjakya. Phiyaba a kokno thangwino swngwi chinai, central hapangni Home Minister no swngwi nai, Prime Minister no swngwi nai hinwi tini bo himwi phai tongo botok borom gwnang David Murasing no nugwi mankha na himlaijak belaino toroi toroi khlaiwi, lukurok aswkno kuplung khlaiwi phailai tongo. Tamni hwnkha khe tini Churaibari o joto lukurok bai malainai Tripura hasteni, malaiwi kok salainani bagwino tini bo sahajak haini bagwi tabuk Churaibari o sogwinani phatingo. Obono kok belaino kha nangjaknai, tamni hwnkha khe obo hai aswk choba kotor khlai hwnkha khe tini bo kok rwui bo kok narwkjakya. Accord khlaio 6 month, 6 month laiwi, tabuk 6 month laiwi 1 years lai tongkha, phiyaba tabuk bo accord mungsa implement khlaijakya. Obono tabuk tini bo thangwi swngwi sinai Delhi o, buphuru rwsinai, buphuru Tiprasano yoksama rwnai, buphuru manthai mansinai. A kokno swngnani bagwino thangwi tongo borom gwnang David Murasing logi o kwbangma lukurok phailaijak. Obo kuno political ya, omo kuno party ya, obo kaisa India ni flag twi, national flag twi tini bo chwngbo India ni nagorik wngwi tongwi, o India ni borok wngwi tongwi, tamni bagwi chwng khe satokjagwi tongnai, tamni bagwi buini tolao tongnai, sakni hao tongwi hinwi a kokno swngwi nani bagwino thangwi tongo. Borom gwnang David Murasing norok nugwi mankha na, gaga borok, norok choya kari nai tongdi. Obo hai kheno toroi toroi kwbangma phailai tongo oro o, kwbangma MLA rok phaijak, hai chairman rok sokpaijak kwbangma, kwbangma politics ni adong rok bo sokpaijak tei lukurok bo aswkno phailaijak jotono satung satung hiyawi, watwi no watwi hiyawi tini bo phai sokpailaijak. Tamni hwnkha khe jotono yoknani muchungkha, jotono phiyokjaknani muchungkha, kebo tolao tongnani muchungliya. Obo haino Tiprasarokni ayangnani phainairok tini bo manthai bwswk jora tei sepalwi tongkha, nini ani bini jotoni manthai, manthai simi ya han ha hu segwi tini bo komornani phatingo thangwi tongo takhukrok. Obono twino tini bo long march khlaiwi tini bo Delhi o sogwi nai, obono twino bobo kok sawi tongo, phaidi, srasa nainale. आगे बढ़ो, आगे बढ़ो, आगे बढ़ो। आगे बढ़ो, आगे बढ़ो, आगे बढ़ो। O takhuk song phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Naha, naha, ta tong de. Musani choba chole kha. Chole kha, chole kha. Ani choba chole kha. Chole kha, chole kha. Ani choba chole kha. Chole kha, chole kha. Phaibai de, phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Long live, long live. Long live, long live. Long live, long live. Long live, long live. Long live, long. क्योंकि रास्ते में मैंने सोचा नहीं था कि अपना लोग, तिपरासा लोग, त्रिपुरा का इंडिजिनस लोग, भूमिपुत्र लोग अपने बच्चों का भविष्य के लिए जो मुक्ति का, जो स्वाधीन का सपना देखते हैं, जो खुले हवा में आज़ादी से सांस लेने का जो सपना है, वो सपना संजोए बैठे हैं। गरीब हो या अमीर, पहाड़ में काम करने वाला हो, जूम चाष करने वाला हो, या कोई नौकरी करने वाला हो, या कोई राजनेता, सभी लोग आज़ादी का, अपने भविष्य का ख्वाब लेते हुए आज मेरे साथ जुड़े। किसी को मैंने पैसा रुपया दे के नहीं बुलाया, खुद से आए, खुद से डोनेट किए और खुद से समर्थन और अपना जो मन का जो इच्छा मेरे साथ व्यक्त किए। और ये जो समस्या है, 75 साल से जो समस्या त्रिपुरा का इंडिजिनस लोगों का समस्या है, ये पूरा हिंदुस्तान का समस्या है, पूरा नॉर्थ ईस्ट का समस्या है। और त्रिपुरा में समस्या का समाधान करने के लिए जो केंद्रीय सरकार ने त्रिपुरा का महाराजा पूजनीय बुबागरा प्रद्योत विक्रम किशोर माणिक्य जी को तिपरासा एकॉर्ड के माध्यम से त्रिपुरा का लोगों को आश्वस्त किया था, 6 महीने के अंदर ये वायदा पूरा करेंगे। लेकिन 6 का बाद 12, 12 का बाद 18 महीने बीत गए। हमने पहले ही बताया था कि आप लोग अगर नहीं सुनेंगे, आप लोग अगर हमारा दुख दर्द नहीं देखेंगे, आप लोग अगर हमें भूलेंगे, तो हम हिंदुस्तानी लोग इंडिया का झंडा फहरा के आपको याद दिलाने का, हम लोग जो दुख में हैं, हम लोगों का लोग जो दर्द सह रहे, जो अपने ही ज़मीन में second class citizens का दर्जा लेके राजनीति हो या कोई बिजनेस या फिर कोई नौकरी, जहाँ पे भी देखो, सब जगह में हम लोग पीछे धकेला गया है। और ये जो हम लोग का समस्या है, हम लोग का दुख दर्द का जो बात है, आप भूल जाने से भी हम लोग आपको याद दिलाने का डेमोक्रेटिक तरीके से ज़रूर कोशिश करेंगे, ये पहले ही बोला था। और ये हम काम कर रहे हैं। और त्रिपुरा जब बचेगा, तभी नॉर्थ ईस्ट बचेगा। त्रिपुरा आज डूबने वाला है, कल नॉर्थ ईस्ट आसाम डूबेगा, मेघालय डूबेगा, मिजोरम, मणिपुर, नागालैंड डूबेगा और परसों पूरा हिंदुस्तान डूबेगा। इसीलिए हम दरख्वास्त करते हैं कि सरकार हम लोग का इमोशंस को समझिए और हम लोग के साथ खेला मत कीजिए। आपका जो वायदा है, एटलीस्ट वो तो पूरा कीजिए। और हमारे साथ त्रिपुरा का सबसे वरिष्ठ नेता और सबसे senior leader, one of the most senior leader, ज़मीन से जुड़े हुआ लीडर, जो त्रिपुरा का, त्रिपुरा के लोगों को, त्रिपुरी लोगों को आशा का किरण दिखाया था सबसे पहले, उन्हीं में से एक फाउंडर, त्रिपुरा को एडीसी दिलाने से शुरू करके, युवा समिति का आंदोलन से शुरू करके त्रिपुरा का हर आंदोलन में मुख्य भूमिका रखने वाला ऐसा एक शख्स, सीनियर लीडर, वो पहले भी आया था, आज फिर त्रिपुरा का tribal autonomous district council का चेयरमैन हमारा पूजनीय सर जगदीश देवबर्मा जी, वो सिर्फ उन्होंने ही नहीं आया, क्योंकि ये पॉलिटिकल रैली नहीं, ये पूरा जाति का रैली है। उनका साथ हमारा पूजनीय हमारा माता जी भी आया और पिता और माता के समान आशीर्वाद देने के लिए उनको हम प्रणाम करते हैं और उनसे आशीर्वाद लेते हैं। और साथ साथ, क्योंकि अगर कोई पॉलिटिकल रैली में होता तो अपना घर का लोगों को कोई लेके नहीं आता, लेकिन बच्चे, बूढ़ा, औरत, सब लोग ये आंदोलन के साथ जुड़े और आसाम में भी वेलकम करने के लिए रेडी है। मैंने आज ही बैनर देखा और आप लोगों को भी बहुत बहुत धन्यवाद और नवागांव के लोगों को भी धन्यवाद। और हमारे साथ और भी जुड़े हैं हम लोगों का माननीय विधायक, विधायिका, MLA, women MLA और रायमा वैली से एमएलए है और एमएलए होकर भी हमारा जो मुहिम है, ये जो तिपरासा का जो सपना लिए जो मैं चल रहा हूँ, हजारों लाखों लोगों का जो सपना लिए मैं जो चल रहा हूँ, इस पैदल रैली में उसी सपना को साकार करने के लिए, उसी सपना को मजबूती देने के लिए जो आए हमारा रायमा वैली का एमएलए साहिबा को भी हम धन्यवाद देते हैं और हमारा साथ पैर से पैर मिला के आगे तक वो भी जाएंगे और बहुत सारे ईएम और मंत्री भी आ रहे हैं और सभी को धन्यवाद। और मैं तो चाहता हूँ इसमें पॉलिटिकल राजनीति मत देखिए, हर एक जो पॉलिटिकल पार्टी से सभी को इस मुहिम के साथ जुड़ना चाहिए, जो तिपरासा का भलाई चाहते हैं और जो तिपरासा को प्यार करते हैं और जो खुद तिपरासा है, क्योंकि कोई भी पॉलिटिकल पार्टी करके भी हम दूसरा का नीचे ही रहना पड़ता है। हम यहाँ पे कोई रूलर नहीं है, हम लोग किंग मेकर तक बन सकते हैं, लेकिन किंग नहीं बन सकते अपने ही ज़मीन पे। तो ये समस्या है, तो ये समस्या सिर्फ हमारा नहीं, पूरा नॉर्थ ईस्ट में ही ये समस्या चल रही है। तो इसीलिए सबको धन्यवाद और सबको आने के लिए मैं निवेदन करता हूँ। जितेंद्र चौधरी जी, आपका उम्र हो गया है, बहुत राजनीति कर लिया, अपना बच्चा का भविष्य के लिए भी सोचिए। आपने अपने लोगों के खिलाफ बात बोल के आपने जो अगरतला में घर बनाया, शायद वो कल आपका बच्चा और आपका जो आगे आने वाला वंशज उसमें भोग न कर पाए, शायद उनसे वो घर छीना जाए। जो बीजेपी में है रामपद जमातिया जी, उनसे भी मैं निवेदन करता हूँ, शायद आपका जो बच्चा लोग आपकी बात, कोई तो दुनिया में जीवन भर के लिए नहीं रहेंगे, कभी ना कभी सबको दुनिया छोड़ के जाना पड़ेगा। आपको भी आने के लिए निवेदन करता हूँ, हर एक तिपरासा को इसमें जुड़ने का मैं निवेदन करता हूँ। और जो जो रास्ते में, सड़क में सॉलिडारिटी और उम्मीद और आशा का किरण लिए मेरे साथ जुड़े, ये सपना पूरा करने का जो ख्वाब देखा था, इस ख्वाब को वास्तवायन करने के लिए जो लोग जुड़े और जो लोग सपोर्ट करते गए, सभी लोगों को भी धन्यवाद। और दिल का बात मैं आज आप लोगों को बता नहीं सकता कि इतना खुशी और दुख भी है कि आज आप लोगों को मैं क्या, आप लोगों के लिए क्या कर सकता हूँ या नहीं, वो तो मालूम नहीं, लेकिन कोशिश ज़रूर करूँगा और मरते दम तक तिपरासा के लिए, तिपरासा का भविष्य के लिए, आज़ादी के लिए ज़रूर लड़ते हुए ही मरेंगे। अगर महात्मा गांधी या फिदेल कास्त्रो नहीं बन पाया तो क्या बात है, एटलीस्ट भगत सिंह या तात्या टोपे या रानी लक्ष्मीबाई बन के तो मर सकते हैं। यही कहना चाहता हूँ। धन्यवाद। Haino hai manujak phikha, sokpainani wngkha tabuk. Thik Churaibari gate gana o, thik Assam bai Tripura ni je border simna gana o sokpainani nailaikha. Ani ukologo norok khwnai mankha na khorangni bisingtwi chirikhoklai phailai tongo. Obo haino Tiprasa dophano bahai khe phiyoknai hasteo illegal migrant tei Tiprasa accord no twi bahai khe implement khlaijaknai, tamoni bagwi khlaijakya, abono twino Home Minister bai malainai tei kok salainai hinwi thanglai tongo tei norok nugwi mankha na, thangwi swngwi chenai Home Minister tei Prime Minister no tamoni bagwi implement khaijakya. Naina di norok tamo sakha phai. मरना है तो मरूंगा। दिल्ली, दिल्ली। जीना है तो जीऊंगा। दिल्ली, दिल्ली। রক্ত লাগলে রক্ত দিব। প্রাণ লাগলে প্রাণ দিব। প্রাণ লাগলে প্রাণ দিব। जीना है तो जीऊंगा। मरना है तो मरूंगा। চলো, চলো দিল্লি। দিল্লি, দিল্লি। চলো, চলো দিল্লি। দিল্লি, দিল্লি। চলো, চলো দিল্লি। Bolini simi Churaibari jora sokpaikha. Churaibarini yagulo Assamni lukurokbo phai receive khaina phai sokpaikha. Boni pore kwbangma khwna Patharkandi o bo receive khaina bagwi aroni chini Mugli Manipuri rok borok bo ano call khaihorjak. Next o kwbangma omo hai kheno receive khai thangnai Boro rok bo sahorjak. Actually, tangwi abswk khe orno kha nangjagwi khaili tongkha, abo norok media rok sina uchit. Chini bishesh khe Kokborok Tiprasa media, media wngthung, rajneta wngthung, montri wngthung, sontri wngthung, kormochari wngthung, jottono chwng chini hao buini tolao. Phatar hao jara chini Tiprasa tongnai rok, kungthai bara tongnai rok borok bo sai mano. Kintu Tiprasa rokni ha buma wngkha Tripura. Kintu o Tripura o se chwng second class citizen joto jaga o. Obo poriskar. Hingke abo tamoni bagwi wng abo kebo kwtal khe kok sana nangya. Illegal migration tei oboido onuprobesh ni karone no abo somosya wngo. Tei o somosya bai sudu Tripura jorjorito ya, pura Uttor Purbanchal jorjorito, pura Bharatborsho affected wngna lama thangwi tongo. Kintu vote bank politics ni karone chwng tini abono ignore khai tongwi se sorkar rok. Kintu ei je ignore khailainai, omo hai khe je chaya no, chaya lama twinai, phatar hani borokno chwng sujuk rwi tongmani, omo kintu chwngno je tabuk nijeni hao second class citizen tonimani, abo kintu abono sobche boro dayi. Hingke tabuk omo hai obostha o Tiprasa lukurokno ang mono ang message rwnani muchungo. Chini bwsa bwtwini bagwi chwng jeswk phano rang poisa nok huk ajedi. A nok huk ajemani, a rang poisa ajemani chwng to ha mwrwgwi tongya, salsa chwng ha yakarwi thanai. Nini bwsa bwtwino hamjagwi bini bagwi nwng je kwlangnai hinwi uansugwi je khatimani, a khatijak ha, a khatijak nok, a khatijak rang. Jemon Omorpur chwng chini bagwi chini purboj rok yakarwi kwlangmano chwng ma rwkliya hai, Udaipur ma rwkliya hai, Ambassa ma rwkliya hai, Panisagar ma rwkliya hai, Dharmanagar ma rwkliya hai. A nini khatijak nokbo nwng jeswk phano montri sontri gwnang bigra phano tongthong, amo bo salsa nini bwsa bwtwi rok buk ma de ma khaino ma khaiya, aboni guarantee na media, na montri, na sontri, kuno Tiprasa kebo guarantee rwi maya. Aboni bagwi lorai joruri. Lorai khaiya khe Israel rok 2000 bosor buini tola ma tongkha. Lorai khaiya khe Bharatborsho Ingrej ni odhino 200 bosor ma tongkha. Kintu lorai khaimani poroborti kale sobche kwdwk je bui bai sason khaijaknai bono sobche besi khasio. 200 bosor sason khaijaknai kisa kom khasio. 2000 bosor sason khaijaknai Israel rok borok besi khasio. Songkha kichicha wng thangkha, tarpore Israel rok naidi boroni spirit. Ha no narwkna bagwi bwswk khe lorai khai borok bwrwi chwla joto no ongkharo. O je spirit chini Tiprasani thani jodi kwrwi wngkha khe chini bobisot projonmoni bagwi buma bupharok nok huk bwsa bwtwi ni hamjago hinwi samani abo bukhuk bai saphano samung tangwi tongphano abo tatal hai kwlai thangnai. Hamjak hwnkhe soi soi bwsa bwtwi ni bagwi emon hak swnamwi ma kwlangnai je hao borok khula ha, khula hao, khula batas, khula nokbar azadi khe nokbar nai manai jak. Omoni bagwino bubagra tini chini bagwi thansa tubuna bagwi choba khai tongo. Kintu bubagrano je kok rwmani sorkar, o kok narwkliya Tiprasa Accord no 6 mas bisingo khainai hinwi samani 18 mas kai thangkha. Borok jodi khaiya hwnkhe bono muito khainani daitto khoroksa khoroksa to mananai. Aming sinjorno rwkphregwi chao hinwi jotono sao. Kintu amingni totrao gonta kanwi rwkha hwnkhe aming phaiphuru sotorko wngwi sinjorok kharmano hinwi jotono salaikha. Kintu amingni gontao to khoroksa, amingni godonao to koto koto khoroksa khoroksa to gonta ma kanrinai. O gonta kannani daitto ang tini naharnai hinwi uansugwino ang nije sak sakno yapharkha. Kintu omoni poroborti kale lukurokni hamjakmung, o jaga ang kebono phaina nangnai, o jaga program ano loge rwna nangnai, kebono ang jobordosti khaiya, ang o kok se sao je ang saichung himnai, kebo loge rwthwng riya thwng. Kintu lama lamtwrwngo nukjakha, birichwk rang income kwrwi bobo thaichumo thaisa phano bo rwlangkha. Chanani rang kwrwi, nogo mai kwrwi, som kwrwi, omo hai nok nukhung porjonto 500 taka, 200 taka yapharkha. Kormochari nukjagwi maya chakri khainairok, kintu huijagwi nai phainai hambai ma rwpharkha, bisingo ma chuba phaikha. Chini montri, minister, MLA rok, jara dophano hamjaknairok, orni o phainai loge rwphaikha. Ar jara achukthai simi se nango, masa khe paikha, bobishoto tamo wngnai abo dekhar bisoy ya hinnairok, borok to hamya sawino tongo, kintu abo hamya samani nokha naisai khuktwi musumani soman. Abo nijeni bwsa bwtwino da twinai, bwsa bwtwino bis bulainai charwmani soman. Amoni bagwino jotto lukurok, jotto Tiprasa norok uansuk di. Ar o jagao ang o kok se message rwna naio. Ang Delhi thangwi tam tubunai tam tubuya abo borok factor ya. Kintu ani commitment wngkha Tiprasa rokni thani mono norokni amswk khe hamjakma, amswk khe support manmani yagulo. Ang Mahatma Gandhi hai Bharat sadin rwi manai de rwi maya, abo ang guarantee rwna thangya. Kintu Netaji Subhash Chandra Bose, Bhagat Singh, Rani Lakshmi Bai hai chenwi phano thangthwng, kwthang tongsak Tiprasa jatino mwthangna bagwi lorai tei songram le chalogwini thangnai. Ar Maharaja je tini chatiyogwi saktharini Rajgorani borok twtwinai thwiya chaya khe je porishrom khai tongo, o porishrom boni je bertho khlainani ang kuno din rwglak. Maharaja jodi Ramchandra wngkha khe, Maharaja jodi Sri Ram wngwi tongkha khe, bini Hanuman wngwi nai Lanka o dorkar nangkha khe hor phano phnangnai ek somoy hai se. Tobo Lanka jodi Sita no horon khai tongkha khe, aroni theke Sita no mukti khai tongma hai, chini Tipra dophani Tiprasani je odhikar no lorai khai tubunani bagwi painai de chennai saimaya, kintu lorai jari khai thangnai, lorai khaino thangnai hai se. Maharana Pratap juddo chenwi mang tong Mughal rok bai, kintu lorai khai thang kaisa desh no bachana bagwi. Omo hai samung khlainani bagwi commitment le rwi mano, tei aboni bara ang tei kuno kisu sanani muchungya. Bad baki phainai salo Ishwar jodi kaham kwrwng khe sol kha khe mo lorai democratic lorai, kintu phainai salo teibo onyo rokom lorai phano nang kha khe khainai. Kintu jatini je odhikar, Tiprasarni je chini bwsa bwtwirokni je bobishyotni je odhikar, abono surakkhito tongnani samung a commitment no kuno din swbai hai se. Hambai, Tiprasa ayuk lokthung, Bubagra ayuk lokthung. Tiprasa! Implement चाहिए। चाहिए, चाहिए। ये हमारी मांगे पूरी करो। पूरी करो। पूरी करो, पूरी करो। भारत सरकार हमारी मांगे पूरी करो। पूरी करो, पूरी करो। भारत सरकार हमारी मांगे पूरी करो। पूरी करो। Go back, go back, go back. ये हमारी मांगे पूरी करो। पूरी करो, पूरी करो। भारत सरकार हमारी मांगे पूरी करो। पूरी करो, पूरी। इम्प्लीमेंट चाहिए। चाहिए, चाहिए। ये हमारी मांगे पूरी करो। पूरी करो। ये हमारी मांगे। मांगे पूरी करो। पूरी करो, पूरी करो। भाई, भारत सरकार हमारी मांगे पूरी करो। पूरी करो, पूरी करो। Tiprasa Accord जल्दी जल्दी इम्प्लीमेंट चाहिए। चाहिए, चाहिए। Tiprasa Accord करो, पूरी करो। भारत सरकार हमारी मांगे पूरी करो। पूरी करो, पूरी करो। नहीं तो चलते चलते चलेंगे। चलेंगे, चलेंगे। नहीं तो चलते चलते चलेंगे। चलेंगे, चलेंगे। Jamatia. Tini ni simi, aguli ni simi, Delhi jora, 2500 kilometer, Tipra dophani bagwi, sakno yapharwi, o Tiprasa Accord, Greater Tipraland, o thanglaima thaio, lamao, masawibo, manungyawibo, derawibo, chwng somai tango, kebo chwng kebono blame khaiya, khoroksa tei khoroksano chwng chubachu khailainai, ar je mansak, chwng o je somaino, chwng swbaiyawi, chini Tipra dophani mungwi, chwng bwskang agogwi thanglainai, tei kebo tei khoroksa tei khoroksani bagwi chwng complain rwlaiya tongnai, kebono tei kebono chwng mai thokya, mui thokya, mai machaya hinwi chwng salaiyawi nai. Kebono kebo chwng mai mui thokya salaiyawi nai. Je wngmani kostono bugiwino, ani sak baithang gosewino, je kuno derawi bang sak baithang responsibility nawi, o chobano chwng baithang khaina bagwi samai. Hambai. Tobe chwng chini dophano phiyoknai aswk jora tei chwng phiyoknani bagwi chwng chatiyogwi ma thanglainai. Mahatma Gandhi joto wngya phano Rani Lakshmi Bai, Bahadur Shah Zafar, Bhagat Singh, Netaji Subhash Chandra Bose, borok hai je borok rok success khaimaya phano kintu lorai khai bolidan rwi thangkha. A bolidan rwi thangnai rokbo obodan. Chwng dorkar nangkhe Gandhi wngya phano bolidan rwnai, bolidan khainai, lama phuarnai borok phano mangnai se. Aboni bagwi aswk jora je chini dopha tabuk je movement sokaimani, omo salsani samung ya. Chini kwbangma purbo purush rokni borokni bo sacrifice tongo o jagao. Chini agibo Jubo Samiti sengkrak theke suru khainai kwbangma borok, kwbangma babeno fight khai phaikha. O fight no jari chwng khlaima talangnai. Tabuk ang kok sana naima khe mose, tabuk kubuni state o thangnai, kubuni state o chini borok kisa tongo. Baksa chwngno hamjaknai tongo, jara Manipuri wngthung, Boro wngthung, Dimasa wngthung. Phiya ba aswk lama kolokma thangnani thangkha khe, number one khe physical fitness nangnai, number two hwnkhe mental fitness nangnai, joliya, kha koiya, bwkha dukho nangjakya, jekunu somosya rok face khainai jak. Plus, o jaga o to Delhi o thangnai hinwi ang nije se sak baithang gosio. Hingke ani thani ang jottono kaisa manwi twi nakar sano. Jottono ang orni o ani capacity bai ang Delhi o twlangwi maya omo khe kwbwi kok. Karon ani thani amswk enough rang puisa kwrwi. Hingke tophano lukurokni chubachu tei chini EM, MDC, MLA rok baksa baksa chuba bai tamo hai khainai kisa rang tongo. Phiya ba amo enough ya. Khoroksa borok jodi Delhi sogwi nani thangkha khe kom se kom khoroksa borokni no 60 din jodi nangkha khe dino 1500 khe jodi khorcha wngkha khe kom se kom khoroksa borokni borok kiphilwi phaina nangnai kho. Aro movement bo ma khainai bo nangkha khe kom se kom khoroksa borokni borokno lakh, 1 lakh ni upor khorcha tongo. Khe ang jodi ani loge media personal no khobor tuna bagwi mobile chaknai kwrwng, camera khainai kwrwng, khoroknwi khoroktham ma thangnai. Boni pore baireni media to tongnai, baireni lukurok bo tongnai. Boni pore chini bagwi naikolna bagwi physician manwi tei bo hai borok ma thangnai. Omo hai khainai 12-13 jona thangkha hwnkhe se chini khoros kwbangma tongnai. Hingke amo suda se ani pokkhe amo suda se chukya. Hingke amoni bagwino non thani nakar sano kwbangma borok thangna muchuk phano ang afford khaimaya se amswk nani phan kwrwi. Phiya ba ang norokni kokno, norokni somaino charo jaga twlang phano naio. Norok jodi porobortikale phari kha hwnkhe norok phai phidi loge rwna bagwi Shillong o, Meghalaya o, Guwahati o. UP o, Delhi o. Ar plus, parao tongwi norok suri di, parao tongwi o kok no sadi, je Tiprasa, tini ni date o, chwng sakni hao no chwng seleng wngkha, seleng ni katina thangkha hwnkhe, sudu khoroksa neta ni daityo ya, sudu khoroksa gyan gwnang ni daityo ya, tangwi chanai theke suru khainai, chakri khainai, officer khainai ni theke suru khainai, montri ni theke suru khainai, sontri porjonto je Tiprasa, prottek dino, prottek borokni no daityo tongo, nini bongso porompora piri, agami piri no, projonmo no sikha ri kwlangnani tei agami projonmo no lorai ni je spirit abo kwrwngwi kwlangnani tei nijini hao nijini odhikar no sannani tei nijini hao nijini odhikar no yago twi mosomwi tonani abono phwrwngnani tei abono sannani tei abo mannani bagwi jottoni no daityo tongo. A daityo no ang David Murasing saichung choba khaiba bai kunu din purno khaimaya. Ang sudu matro lama phunugwi mano, sorkar no muito khairwi mano, amswk se. Kintu o lama tei o je soitto ni lama o je thangmani, tei o je choba khai tongmani, omo norok jodi para para o jodi jotboddo wngwi nai, ekotaboddo wngwi nai, kuno rajnitik hinyawi nai, chwng joto Tiprasa thansa, chini Tiprasani ektano dabi, chini Tiprasani permanent solution, omo maya sak jora tei chwng kuno babe dongya, omo maya sak jora tei chwng kuno neta, netri, kuno bektini chwng kok khnaya, omo se chini puila nang hinwi bor hinwi jokhon prottek borok saya sak jora tei o mukti, o je chini je dabi, abo kuno din puron wngya. Jokhon aroni Congress wngthung, BJP wngthung, kuno rajnitik rujnitik kwrwi kha, joto thansa wngkha, Telangana mankha. Chwng ACSU no thansa wngkha, ADC mankha. Chwng je somoyo thansa kwrwi, chini ha kwmakha. Israel thansa wngwi tabuk ha mankha, ha no rokha khai tongo. Nini Mizo rok thansa wngwi choba khaino Mizoram mano. Kintu je dino thansa kwrwi, a dino khe bui nini nogo, pharuk nogo bersa ma hai hapnai no hai se. Khe tini thansa phunuk laikha. Kintu omsa thansa bai chukya kho. Sudu chini Tipra Mothani MLA montri ni simi no daityo ya je Tiprasani bagwi kok sanani. Jite chini montri, chini Biswaketu Debbarma borom gwnangni jototuku daityo, chini MLA Nandita Reang Debbarma borom gwnangjwkni jototuku daityo, chini ex CM, CM, chini chairman Jagadish Debbarmani jototuku daityo, Maharajani jototuku daityo, Tiprasano mukti rwnani bagwi, Tiprasano kok sanani bagwi jototuku daityo Jiten Chaudhury bo palon ma khainai, jototuku daityo Radha Charan bo palon ma khainai, jototuku daityo chini Rampada Jamatia BJP ni bo daityo palon ma khainai. Jotto jodi Tiprasa ek wngwi jodi khorang tisaya hwnkhe Telangana mama hai Bharat sadin wngnani phoro jotto ek awaz wngma hai nini obo hai khe jodi chwng choba khai khe kuno din chini hano chwng manglak. Ar chini ha chini odhikar no manya mane nini bwsa bwtwi no nwng twrwk twrwk bis khanwi butharmani soman hai se. Nwng jotoi boro neta, jotoi boro officer wng tongthung, joto samung tangnai chai phano tongthung, nini bwsa bwtwi no nwng jodi hamjagwi tong hwnkhe nwng o samung no ma khainai. Ar jodi nwng bwsa bwtwi no hamjagwi no, othocho o samung no jodi nwng tangliya hwnkhe nini bwsa bwtwi no nwng bis charwi butharmani soman hai se. Nini bwsa bwtwi no nwng twrwk twrwk bis charwi nai, bono thwinani lama o nwng bono thelewi nai kwlangwi thangmani soman hai se. Tini chwng chini purboj rok uansugwi maya hai se, chini bagwi khatwi kwlangjak ha, ei Dharmanagar, Agartala, Udaipur, Amarpur, Ambassa, a jagao chwng lathi rwjak anw. A jagao chwng mui khwtwng phaljak khe ma tongmano. A jagao chwng jaga twi manglak kha, dur dur sor sor hinjak anw hinwi borok bo uansuk lang maya hai se. Omo haino tak hatai hapungo tongmani porjonto chwng tabuk uansukna rwngya khe, chwng tak borok uansuk maya hai, chini ha sekjakmani, je sekjakmani hai, bad baki bo chwng uansugwi man glak hai, chini bwsa bwtwi bwswk je dukho, bwswk je kosto sojjo ma khainai agami salo. Ang bagwi tei kok kwbang saya, ang tabuk mono sanai, jotono nakar sano, bad baki keu phaina muchungnai oro call khainai, oino babe train bai omo bai phaidi jogajog khainai, kintu apatoto chwng tini accommodation borok bo phataro khainani borokni kosto, abono ma bujinai. Aboni bagwi chwng ek number to ang thangnai David Murasing, boni pore chini ex CEM Buddha Debbarma borom gwnang, chini most senior, chini most senior sir, ex CEM TTAADC, bo thangnai. Boni pore Ratindra Jamatia thangnai. Boni pore Swarna Kumar Tripura thangnai. Kumar Tripura, Haria. Kisa phaidi jotono. Yang joto line khe bacha phaidi. Boni pore boni pore Prashanto Reang. Prashanto Reang, phaidi yang. Prashanto Reang, borom gwnang Prashanto Reang. Bo thangnai. Boni pore Dilku Tripura thangnai. Boni pore Dilkurai Tripura. Boni pore thangnai Jagadish Jamatia. Boni pore Rakesh Rupini. Rakesh Rupini. Jotto community ni motamuti chwng khopjak oro, chwng ek Tiprasa. Boni pore ei Kongkon Murasing. Kongkon Murasing. Kongkon Murasing. Boni pore phaidi bwskango. Bwskang phaidi. Boni pore Sal Kwchang Debbarma. Sal Kwchang. Bono phaidi. Boni pore Suraj Debbarma. Suraj Debbarma biyang tong? Suraj, Suraj. Suraj kori tong? Suraj. Suraj biyang thangkha? Oh, kwrwi kha. Hingke boni pore Sama Debbarma to tong? Kwrwi kha. Hingke bad baki jodi. Line bachar, phaikha line bachar. Phaikha line bachar. Hingke boni pore bad baki rok hingke ulo phone ni madhyome jogajog khaiwi ulo borok phainai. Hingke apatot chwng bwswk thanglainai. Boni pore bad baki already Assam-o hapta koyekjon teibo tongo. Chini MDC borom gwnang MDC Sodagar Koloi. Bo already Assam-o habwi kha. Hingke chamung rok arrange khlaina bagwi. Hingke tei bad baki chini Assam ni takhuk rok tongo, chwng lamjak swnam borok soh chwng tabuk thanglainai. Norok o gate jora chwngno nairwgwi rohorwi mano. Hingke phaidi chwng tabuk je thanglainai rok kaisa somai tonglainai. हम तुम्हारे साथ हैं। आगे बढ़ो। हम तुम्हारे साथ हैं। आगे बढ़ो। हम तुम्हारे साथ हैं। भारत सरकार हमारी मांगे पूरी करो, पूरी करो, पूरी करो। भारत सरकार हमारी मांगे पूरी करो, पूरी करो। हमारी मांगे पूरी करो, पूरी करो, पूरी करो। भारत सरकार हमारी मांगे पूरी। Ai khapangni takhuk tei bukhuksong, norok jotono saimano kok twtwi kwtal khe sanani nangya. Nini ukologo kwbangma lukurok toroi toroi burung burung khlai phailai tongo, tamni hwnkha khe phungni simingno lukurokno update riwi tongmani Churaibari o sogwinani wngkha, hai khe ba Assam hasteo hapnani wngkha hwnwi norokno update riwi tongmani, phiyaba tabuk chwng paithago Assam o Churaibari par wngwi Assam o haphaikha, tabuk chwng Assam hasteo himlai tongo. Hwnkhe norok nugwi mankha na ani ukologo kwbangma TWF ni bwrwi rok bo phailai tongo. Joto bodol bodol, obo kuno political ni ya, obo nini ani thinangni future ni bagwi, nini bwsa bwtwi ni bagwi o choba, tamni hwnkha khe tini bo o choba no khlaiwi sakni hano, sakni manthaino nwng maya hwnkha khe bwskangni salo nini ani bwsa bwtwini tongthai tong kesep o halokni yakni katinani bagwino o choba khlai tongo. Borok mwnang Debbarma Miraj Singh khe ang kok sanai, norok nugwi mankha na ani yagra bwkhak Khowai Zonal Chairman ni, Khowai Zonal Chairman borok mwnang sir Bisu bai kisisa kok salai gra mano sir. O choba kwbangma chwng nugwi mano, Tiprasa ni bagwi kwbangma accord khlai laikha, kwbangma kok rwlaimani, phiyaba tabuk jora supung jaya sir. Himwi thangkha hwnkhe puila bobo hai yapri romlainai. Ha, belai khe hambai chini media rokno, norok bo chini logi satung bisingo, watwi bisingo sak soi logi rimani bagwi. Tabuk Tripura ni hoite thanai 5 tarik ni hoite lam riwi tini 11 tarik jora chini Churaibari o jotto Tripura hasteni borok rok pal baksa khaiwi logi riphaikha. Yagulo tabuk Tripura hasteni hoite Assam haste Churaibari o hapkha. Hingke tini chini borok rok khani pass paiya, tabuk logi riwi Tripura hasteni borok rok je chuksak je mansak phan riwi logi rilaiwi Assam hasteo lam rilai tongkho, chwng ribo tabuk thanglai tongo. Omono chini Tiprasa Accord tei chini Greater Tipraland tei chini Bangladeshi je illegal immigrants rokno detect khaiwi deport khainani o je saklaimung thanai 18 tarik May ni, abono rwksawi tal kaisa lai tei tal kaisa wngna nai tongkha, hai phano kuno samung khaijakya. Abono pressure khainani, aboni dabi no twiwi no chini borom gwnang chini angphayung David Debbarma, David Murasing, bo tabuk Delhi o sak baithang tekto khaiwi lam riwi himwi thangwi tongo. Tini 5-6 din ni yagulo tini Churaibari sokphaikha. Chwngbo bono omo hai jorao chini dophani je pojano twlangwi thang tongma jorao chwngbo bono logi rinai hinwi chwng tini phai sokphaijak Assam hasteo. Sir, tei kaisa swngmung, tabuk Tripura hasteo obo haino chini Tiprasani bisingono kwbangma political no naharwi, seat no naharwi tabukbo aswk choba khlaiwi, yakung kugwi, yak kugwi himlai tongmani jora. Tabukbo kwbangma political hinwi no thwngwi tongnairok, borokno tamo kok kwcharnai? Actually, ha tongkhai, tongthai tongkhai chini nini political thwngnai. Tongthai si kwrwi, ha si kwrwi, nini dopha si kwrwi hwnkhe nwng political thabi khainai, tamo khainai political? O political thwngwi chini bororok lakma manya, chini bororok mwthangmung manya. Aboni bagwi tini je democratic way tei kendroni Pradhan Mantri ni thani, Home Minister ni thani je demand sanwi tabuk lam riwi yapri selai tongo Delhi Pedal Yatra no. Hambai sir. Norok khwnaino mankha na, haino hai tei khoroksa kok salainai chwng, tei khoroksa sir bai kok salainai sir. Yakung yak kugwi nini ani langmano mwthangnani hwnwi sir. Tini bo choba khlai tongmani, hai khe Pedal Yatra Delhi thangwi tongmani sir. Puila bo bahai ma tongo sagradi? Puila ta hwnai chwng belai kwpal kaham mano, tamni hwnba dophani bagwi samung tangnani, dophani bagwi yok songma rwnani. O choba o chwngbo participate khaima kha sak churi kaham tongwi. Kwbangma borok tongo tini phainai chwngbo phaimiya sak churi hamyani bagwi. Haiphano o choba o chini borok gwnang David Murasing ni bisingtwi chwng Agartala to Delhi yatra o chwng tini Nogang hoite himwi taksuk jora Churaibari par wngkha, tabuk haste, tini Assam haste o chwng sokphaijak. Aboni bagwi chwng kwpal kaham tei chwng anondo, Tiprasani bagwi chwng choba khaima bagwi chwng kosto wng phano chwng o kostono chwng mungsa, tamo hwnai bwkha nangya ba pogwi thango, chwng dophani bagwi samung khaima bagwi belai tongthogo kharok. Sir, tabuk kwbangma o kokno kokma swngphiro ha dophani bagwi tini bo yakung kuklai himlai tongo, phiyaba kwbangma Tiprasa neta hinjaknairok tabukbo je wansukyawi chair no post no hamjagwi tabukbo achukgwi seat o achukgwi press meet khai siming saklai tongnairok sir, borokno tamo kok kwcharnai? Abono sanai, chwng saimano chini bubagrani bisingtwi chwng party no ta naidi, jati no se naidi hinwi chini bubagra sama tongo. Abono bo chini naharmung, chwng party no naiya, jati no naina se, abo se chini naharmung, abono chwng kobongnai, jara BJP khainai wngthok, ba CPM khainai wngthok, Congress khainai wngthok, jotono jara Tiprasa, chwng kha thangsa, bwkha thansa khai, chwng dophani bagwi, chwng Tiprasa hisabe chwng samung khlaina nango. Abo se chini ek number kortobo, chini naharmung nangnai, hingkhe se chwng success wngnai. Chwng abono kwbangma chwng nukha na, chini Mizoram haste rogo kwbangma abo hai tongo, Arunachal rogo abo hai chwng thansani bisingtwi khai, kaisa khorang, kaisa jatni bisingtwi khai chwng success wngmani, ebong chwng dophani yok samani, chwng abo hai khe chwng samung khaikhe se chwng yok samani hinwi ang sana muchungmani wngo. Hambai sir. Haino hai tei khoroksa sir bai kok salainai, sir, boroni siming himlai phaimani sagra? Chwng tini phaimani to Noagang simi himmani, himte himte tabuk chwng phai sobaijak pura Assam ni bisingo, Assam bo biya phano 5 kilometer bisingo hap phaijak. O jora chwng phaikha himwi no phailaio. Satung watwi yakung samani no, yakung kungmani no kuku hiya khaiwi. Tamoni bagwi hinkha de hinkhai chini Tiprasani jeta manthai, Tiprasa rok jeta wanjwi rok bai satokjakmani, aborokno chwng muitu wngwi ebong chini Tiprasa accord no chwng mannani belai no nango. Aboni darai no chwng tini lengmani no lengya khaiya hwnwi chwng jara oro o chini David no chwng je David Murasing no je chwng chubanani phaimani abo bephol wng glak. Joto Tiprasa rokno ang kaisa koinai chwng o je David Murasing jeta bo uansugwi jeta andolon no ongkhormani abo je hakhai phano success wngnai. Aboni darai no joto chini Tiprasa rok chwng bono sohojogita khainani, bini thani himtani theke arombo khaiwi, rang puisa theke arombo khaiwi chwng joto jagano bono chubanani joto Tiprasani kortoibo. Sir, norok khe bo jagani simi phaimani, boroni phaimani? Chwng phaimani hinkha de hinkhai chwng 26 Asamari ni under, Champahawar Regional Committee ni under o, ang khai Asamari Block Committee ni Vice President, ani bumung hinkhai Subol Singh Debbarma. Khapangni takhuk tei bukhuksong norok khwnaino mankha na, mo choba Tiprasani choba, mo keboni, mo political choba ya, mo kebono minister charnani, kebono EM charnani, kebono MDC swnamnani o choba ya. Mo choba wngkha nini ani thinang, nini bwsa, bini bwsa, joto je o hasteni, je o hao tongwi tongnai o lukurokni, bwsa bwtwini imang hai khe ba future bobisotno mwthangwi rohornani bagwi hasteo aswk khe raida se tei illegal migrant hapsuk bengkhlai rohornani tei Tiprasa Accord je khlaijak tongmani central government bai abono dakti dakti supungnani bagwi o sanmung sanwino Delhi thangwi swngwi chinai, Home Minister no swngwi chinai, Prime Minister no swngwi chinai, chini manthai bo Accord bo chinai, abono swngna bagwino tini mo yatra khlai tongo Assam hasteo hapaikha, borok mwnang David Murasing, hingkhe jotono hambai, jotono khulumkha. David Murasing long live! Long live, long live! Long live, long live! Agartala to Delhi yatra dole dole phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Agartala to Delhi yatra dole dole phaibai de. Phaibai de. Long live, long live. Long live, long live. Long live, long live. Go back, go back. Long live, long live. Long live, long live. Long live, long live. Friend, ano o je Tiprasani je choba 2500 kilometers je Tiprasa Accord no achieve khaina bagwi central government no muitok khairwna bagwi je choba o phaima bagwi bono hambai tei boni loge loge chini singer Nabaranjan Mukul saka phaikhe. Please come. FM Bro, so famous singer. Joto phaibai de. Hingke mono kaisa ang request khainai chini energy rwna bagwi kaisa bini rap song. O jaga o kisa rwchapna bagwi.